Naimbag abigatyo, kaprobinsyanihan. Kumusta kayo tatta? Sapay kumata okay kayo tatta apo? Daytoy ni Governor Raffy Ortega David, kat kas ina iti probinsya tayo, kat innak idanon dagitoy apalagip para kada kayo itattanga adda daytoy Super Typhoon Pepito. Base iti impormasyon, manipod iti DOST Pag-asa, manamnama ti panakarik na tayo, tinapigsa at tudo ken angin ditoy probinsya tayo, mangrugi tattanga aldaw ken inton bigat. Adda pay ti storm surge warning tayo ditoy probinsya, isu a delikado ti agturong kadagiti kabaybayan tayo, kastamet kadagiti residente nga asideg ti kabaybayan tayo. Isu nga idawat ko garod kada kayo ti panagbalin nga alerto ka probinsyaan ken panagsagana iti daytoy panagdalyasat iti bagyo iti lugar tayo. Isagana tayon dagiti emergency go bags tayo ken agtultuloy tayo nga agmonitor kadagiti updates iti bagyo. Mabalaagan dagiti mangalap asaanan nga agturong ijay taaw para iti kinatalgadyo. Kastamat nga idawat ko kadagiti adda kadagiti laylayusen a lugar ken prone ti storm surge ken landslides nga abagkwitdan tapno awan ti mailista tayo a casualties. Prioridad tayo launay ti kinatalgadyo apo. Ken idawat ko met ti agtultuloy a panagkararag tayo a mailisi tayo kadaytoy a bagyo. Ken ti kinatalgad dagiti kaprobinsyaan tayo. Si sasagana tayo met ditoy Provincial Government of La Union amang ipaay iti tulong kadagiti agkasapulan wenno agpa-rescue, itawag yo lang apo iti hotline 911. Muli po, daytoy ni Governor Raffy Ortega David, amang palpalagip nga agbalin nga alerto ka probinsyaan. Can always stay safe, kaprobinsyanihan. Naimbaga bigat kada kayo amin.